wędkosz. Był sobie jeden fanatiker w wędkowaniu. Róż czasu dowiedział się o takim fest wydarzonym, wspanialistym placu, maluśkim tajchu, jeziorku w lesie, kajfisze, srogachne, wypasione, same wskakują na chodnik. Blank ci nie poradził doczkać się za piątku, weekendu, jak to go dałem, poształ nową deczką, poszpekulował w robocie, zwekslował swoje roztomajte dyżury, nasztalował weker, swój buksiok na czwartą rozwidnioku i po długiej razie znot te maluśkie jeziorko. Warto połostawił swoje wędki, swoje tyki, zaciepnął je we woda i czekał. 1 godzina, 2, 3, łoroz szpunt, jednej wędki dyrgnął, wędko szarpnął i wyciął ze wody nadzione na hocyk ogromnucne gówno. Ten istny zapieronował siarczyście i merknął, i że wtojsik styrcy za nim. To był samtejszy miejscowy hop. Ten wyskosz ze srogu miankuryją powiedział ku niemu: no dziś pun taki kęć drugi jechołek, tela utropy i morderki, tela ci kombinowaniu i co? Srogachne gówno. Na to ten miejscowy: a bo widzisz pan, ze tym jeziorkiem skuplowano jest jedna geschichta. Tuż wystawił się u niej panoczku i że przed pierwszą wojną żył się sam tukej sztramski Karlus i szykownictwo dziołcha. Przoli se sto pierońsko. Ale tego Karlusa wzięli ku wojokom. Po dłuższym czasie przyszła wiadomość, co on padnął na tej wojnie. I forszteluj się pan. I że ta dziołcha przyszła sam nad te jeziorko, nad ten tajch i ze srogiego jankoru się w nim bulchła, utopiła się. Niesamowite. Ale to jeszcze mały pinkel, to jeszcze nie ma fajran. Po wojnie pokazało się, że ten Karlus przeżył i no był letko poharatany, letko ranny. Kiedy się o wszystkim dowiedział, przyjechał też sam na tym plac kajuni panoczku te rozkwizycli i ze srogiego żolu, srogiego miłowaniu też ci się sam tąknął. No, to na richtig okropiczną historię, powiedział ten wędkosz. Ale rzekną mi oni, co to może się do kupy ze tym gównem. Ano, nie miarkuja. Pewnikiem wtosik sam nasrał. Eugen z Pnioków.